Monsam alamdon kachetok along Article 244A kavedet aputhak ASDC, KNCA, KSA songthom asong pen ning kangsamse chepaklang. Esamvet arve kejang pen Diphu Medical College langtanglo. Avinash Ronghang aphan lo serak nangji pusi prekjam adim along KFA kachesong. Come one, come all to the third Inter-Church Football Tournament cum Awareness Program on Addiction and Human Trafficking, organized by Community Health and Development Program, BCH Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLF YD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Etpo Taro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638398440. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Song throk hele ke-ot asong atum Delhi arongsopi along Central Sorkar, Assam Sorkar lapen kejapon Karbi Anglong Autonomous Council atum monsam apharman lamdon kachetok thek apot akero pilo. Setame Article 244A kavedet abangke ningduklo pusi ASDC, KSA, KNCA songthom atum pherangke amei along pangdakpon. Labangso alamdon along Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum aphan STH parlopon abangke ning arongpiklo. Bonta lamdon kachetok along Article 244A kavedet abangke ningduklo lapen inghoi kep kadokave aphan tovar ketholap abangke nelitum asong pen chedondun thekthe. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum DC aphan jakong chehodai lapji pu abangta nelitum asong pen khamkhe thipji pusi pini methang asai hem along ASDC, KNCA, KSA songthom atum chelang rapet pherangke amei kangni ahut ASDC ameiphu Chandrakanta Terang pangdakpon. কিন্তু ইয়াত যিহেতু এই কমিটিয়ে কি কি সিহঁতে ল'ব, বিলছ ৰেগুলেশ্যনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি proposal case regarding creation of new পোষ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি connection annual plan এলোকেশ্যনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বিভিন্ন এইবিলাক যিবিলাক আছে, ৰিক্ৰুইটমেণ্টৰ পৰা আৰম্ভ কৰি চাকৰি তাকৰিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এইটো এই কমিটিয়ে কিন্তু কণ্ট্ৰল কৰে। গতিকে ECৰ কাম নাই ইয়াত। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিটো এক্সিকিউটিভ কমিটিৰ যিটো ক্ষমতা আছে, সেই ক্ষমতা নাই। তাৰমানে এক্সিকিউটিভ কমিটিত যিকোনো সমস্যা বা যিকোনো বিষয়ত যিকোনো স্কিম যদি কৰিম বুলি যদি পাছ কৰে, তাৰমানে আল্টিমেটলি সেই কমিটি আকৌ তাত গুচি যাব। কিন্তু আগতে তেনেকুৱা নাছিল। Executive committee pass কৰাৰ লগে লগে ইয়াত HAD লৈ পঠিয়ায়। গতিকে HAD নাইকিয়া হৈ গ'ল, HADৰ কামটো। হিলছ এৰিয়া ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কামটো নাইকিয়া হৈ গ'ল, কাৰ্টেল হৈছে। এতিয়া কণ্ট্ৰল কৰিব এইটো চিফ ছেক্ৰেটাৰী আৰু principal secretary. Sixth Schedule lake kedotang Indian Constitution alongsi ilitum inglong aso aphan nangrai pithiplo. Angthek tame peklangsi MP inut MLA bangphli abangke inglong aso atumsi thurlonglo. Laso ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council arlo ke inghoi kep ke kadokave akhei atum tame nangthurdun long pu abangke vangvedet nangji. Lapente lamdon pusitame phongthomlo kachetok, bonta ilitum aphan kapachun pipesi ke-ong. Karbi akhei kethirthip akejok van pulote Hemprek henlo. Lasi Autonomous State henlo ilitum akhei kejok van pu mathathipsi longle tik chesongverji puta ASDC meiphu Chandrakanta Terang pen pherangke amei along ningjepon. বাবে autonomous state স্বায়ত্তশাসিত যি ৰাজ্য গঠনৰ ওপৰতেই ঢাক ঢোল বজাই বহুত এনাউন্সো কৰিছে। শান্তি চুক্তিৰ যোগেদি আমি অট'নমাছ ষ্টেট লৈ আনিম বুলি পেলাই দেনগাঁৱৰ যিটো গণ যি ৰেলী হ'ল, সেই ৰেলীটোত আমি কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে বহুত আশা কৰিছিল, অন্ততঃ আমিও আশা কৰিছিলোঁ। কিন্তু অৱশেষত লাহে লাহে যিটো আলোচনাৰ প্ৰক্ৰিয়াত দেখা গ'ল যে এইটো ক্ষমতা এটা বিকেন্দ্ৰীকৰণৰ বাহিৰে আন, মানে, মোৰ পাৱাৰ, তাত স্পষ্টকৈ লিখা আছে এইটো মোৰ পাৱাৰ বুলি পেলাই, এইটো মোৰ পাৱাৰ বাহিৰে আনকি News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu Medical College lapen Hospital lake lang ahor along amatsi kekim ham ajok aningkanvang ta lang kanglum pen jokdunde. Lasonsi kedamtang Chiti niphai throksi arni jo-e beng pen arve kejang kethepik ajok lang kanglum pen rat atum chedong charkan nanglo. Se kachelang adim henlo kenangsot nei. Setame bangso se kachelang adim along jongsi langbi chemandet pulote se kachelang dam arat atum lapen se kelang atum ta katura thepik. Lasonsi Karbi Anglong District apharman Medical College lake Karbi Anglong ahempi Diphu arongsopi alongsi kimrang ponlo. Bangso medical college kimlo pu pen Karbi Anglong adangpi lapen tebok terai district arat atum ta se kachelang anat avarsai longponlo. Bonta isi kejongdun meme abangke lang ahor along amatsi bangso medical college kekim ham ajok aningkanvang ta lang kanglum pen jokdundedetlo. Lang kapanglum longledetji aphan ta medical college ahem ari ari sitame nordong hutlo, bonta thang amo vangvedet asonlo. Lason athaksi kedamtang Chiti niphai 7 arni ajo ebeng pen arve kejang kethepik ajok bangso medical college along lang kanglum thai pen rat atum kedo kethak lapen kedam kevang pusitame chedong charkan nang ason dokoklo. Halapu gari heihui kapasang athai kave lapen kapasangkok agari heihui anta lang inglumpi-etlo. Non ason jongsi lang patetji aphan ison bak asai dengde pulote kevangji arni ansose kesung kepho thuji angring dokoklo. News report, Longsoda Rengti, Karbi Anglong Live. Karbi Farmers Association tiripi amaiphu Avinash Ronghang aphan hem kangsam kebeng aputhak Nijang Karbi Anglong KFA pen Nilip KFA lapen All Nilip Youth Association atum ning kangsamse chepaklangponsi prapjin pen meiphu Avinash Ronghang aphan lo serak nangji pusi kehang padopon. Kedamtang Chiti niphai 6 arni Karbi Farmers Association tiripi amaiphu Avinash Ronghang aphan Diphu Police atum nep ingnang chek pen hem kangsam kebeng damthot aputhak Karbi Farmers Association tiri amei pen danglok aro arim do-an atum ta ning kangsamse chepaklangponsi prapjin pen meiphu Avinash Ronghang aphan kelo serakji aphan kachesong padoponlo. Lason athaksi pini Karbi Farmers Association Nijang Karbi Anglong aro atum ta Kheroni along kachesong padopon. Bangso kachesong ahut alanglitum pherangke athengno kaningje ateng ke Karbi Farmers Association tiripi amaiphu Avinash Ronghang alangliphan pajok serak nangji. Kalite democratic aron ateng pen akangtui angdeng an chesongponji. Lapen bangso kachesong ahut kopine akesung dokok pulote CEM Tuliram Ronghang alanglisi adai che-en nangji pusi kether padopon. Population kechan, non Karbi Anglong along Karbi Anglong pu itum NAC kachetok chot. Karbi akhei atum ke kompik, anke mo election ahut lo punte angton pen chethak lapji. Seta parok a-voters ke eklai isivet si doi, latum ke non seatskep, laso seatskep atum si mo bang dak ke EM, CEM nangchui. Ilitum angbong ke la divide and rule a-policy si hodai ta election ahut ke chetheklong, itum akhei majority, itum a-majority ke ave. Election along ke bang akhei atum si non 10 years aphi ke bang si CEM nangchodetpo, bang si EM nangchodetpo. Lasi neli pudam kangtung pu bang ke la 10 seats open for all, lake nelitum bang ke ningduk chepaklanglo. Nangkok bang ke nelitum akehai, nelitum President Avinash Ronghang aphan immediately alangliphan release nangpo. Lasi jongsi alangliphan release le punte nelitum democratic ways pen pusitame nelitum chesong nangkokpo pusi pini kadokave aphanta nanglitum a-through pen papachini nangkoklo. Lason athaksi halapu Karbi Farmers Association Nilip aro lapen All Nilip Youth Association ahin pen tame Chokihola along pherangke amei padoponsi lamdon kachetok along inghoi kep kadokave aphan ketho aphuthak kachedondunde alamthe chepaklangponsi Karbi Farmers Association tiripi amaiphu Avinash Ronghang aphan hem kangsam kebeng aphuthak ningduk chepaklangpon. Lapen thang alam avepin pen meiphu Avinash Ronghang aphan lo serak nangji pusi kehang padopon. Laso lamdon chetokdet pen aphi Karbi Anglong angkangpi sitame ning kangsamse ungpluplo. Laso pen ajok niphai pho arni Diphu along sitame hadak sitame ning kangsamse ajoine pen 24 plus mate song 24 atum sitame hadak alangtum sitame oppose lo. Lapen laso aron ke deng thekthe pusi alangtum sitame hadak dharna dolo lapen oppose lo. Lasi laso aphuthak ilitum asongjapo song 24 along songjapo kehai Avinash Ronghang aphan kopi aron pensi alangliphan kebeng ma lapen kopi pusi alangliphan hem kangsam kepon ma, labang ke nelitum sitame ningduklo lapen labang ke nelitum sitame condemn lo. Lasi puthot nelitum dak All Nilip Youth lapen Karbi Farmer Association Nilip aro pen sitame prapjin pen akehai Avinash Ronghang aphan lo nangpo lapen alangphan pejok nangpo. Lahelo pini nanglitum aphan sitame nelitum Karbi Anglong angkangpi aphan sitame choningrilo. Kheroni pen Mohon Teron lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Longri arlo rengdok rengni lapen monsam pensi donangji pu KAAC CEM Tuliram Ronghang kamatha pen song throk risim kangtang ke-ot asong atum sorkar pen lamdon kachetok dam along KAAC pen ardi kipidun apot rat asai klembang Lipson Bey pen Serhongthom amaiphu Monsing Milik atum kurvangthu lapen kachoro pajirpon. Song throk atum lamdon kachetok damthek apot, song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphan lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang anparta Horen Sing Bey atum pen danglok, Team Karbi Anglong atum do-an pen laso lamdon kachetok dam along ardi kipidun thek apot rat asai klembang Lipson Bey ahin pen suri suri akarcho pajirpon. Doctor Himanta Biswa Sarma setame monsam pensi longri longpat arlo rengdok rengni pen rat atum donangji pu akamatha pen lamdon kachetok along pen kachingthur asai amo ke-ongdung Karbi Anglong aphan kipi thuthek apot neli Duar Amla rong asar atum apharman lapen Duar Amla arat do-an apharman lapen neli jongjung pen suri suri akarcho pajir thulo puta pherangke athengno pen alangli kachoro pajirponthu. Songja atum, song throk akorte atum pen lamdon chetok apot, chetok thek apot, neli Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang aphan choro-iklo. Lapen Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangliphan ta chorolo, monsan kevan apot Karbi Anglong ilitum kachingthur avarsai nangklempi lapen laso lamdon kachetok pen ilitum West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong penang kachingthur avarsai nangdopo. Halapu Ser Hongthom amaiphu Monsing Milik pen setame song throk atum lamdon kachetok dam along Rong Arak Ronghang Rongbong along Cultural Complex setame kevan thek apot Karbi Anglong Autonomous Council kejapon akethe keding atum aphan kachoro pajirdun. Aphrangsi neli choro kangtung abangke Ronghang Rongbong along Cultural Complex laso nangbipi thek apot alanglitum song do-an aphan lapen Karbi Anglong Team Karbi Anglong atum aphan neli aphrangsi laso Cultural Complex lapen jutang apharman alanglitum chinghon aphan, aphrangsi alanglitum aphan aphrangsi ke kardom pajirlo lapen alanglitum song do-an atum aphan ta neli choro abangke Karbi Anglong along kedo-an alongri aphan, kacharli akrong aphan, college lapen university kevan thek apot alanglitum la tarik 4 arni Tritiya chiklo lamdon kachetok lapen la-an akimi alanglitum kemangpon apotsi neli Karbi Ser Hongthom Hoi amephu pen ta alanglitum aphan suri suri akardom pajirsi Arnam along ahirjume hangsi alanglitum ansose paklempon menang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 5 arni Katimung arong asar, sorkari rong asar atum pen don 15 atum vur kachematha aphuthak kedamtang Chiti niphai 7 arni pherangke amei phaponsi lamklar kachipi. Kedamtang Chiti niphai 5 Bhomkuru arni Katimung arong asarthe sorkari rong asar atum pen kadokave don 15 atum vur chemathadunlo. Bangso ahut kaningjepon rong asar kechokche ajoinesi don 15 atum Hemphu Mukrang aron kedengdun puke ahok kali pusi kedamtang Chiti niphai 7 arni pherangke amei along ningjepon. Athe Hemphu Mukrang chunbang Kensing Rongpi abang jongsi Hemphu Mukrang aron nangdunlote sar nangbatpo pu Mohen Singnar aphan alamchak kachipi ajoksi lapuson keklemdun puta pherangke amei along ningjeponthu. Hemphu Mukrang Nilip Havar chunbang sar Kensing Rongpi Balipathar alangli Mohen Singnar aphan Hemphu Mukrang adhorom nangdunnon sar nangbatpo pu lamchak kechipi si don 15 arat Hemphu Mukrang adhorom kirimdun. Mohen Singnar lapen Katimung amekar atum nelitum ke Katimung amekar kalilo pu chipusi sar cheparjuje pin pen jutang kedam amatsi jutang kedengji atum setame deng un-edetlo. Lasi Katimung arong asar ahin pen ke jutang khangdunde pusi ningje. Ji atum ta jutang dengdedetlo. Sar chepangthek damtha pu nangpudunkoklo. Nelihin pen ke jutang khangdunde lapen khangdun kali. Hemphu Mukrang chunbang Kensing Rongpi alangli konat aron pensi rong asar kebat pune, sar barim atum kachekroidun angthek ave pin pen sar kebatji puke rong nangkipri aphan chot lapen Rukasen aron karkansi cheplangdetlo. Lasi Kensing Rongpi labangso alam che-envek nangji pusi pherangke angno nangpachinidun. Dhorom nangdunnon, sar nangpipo, sar nangbatpo pu alamthe sar Kensing Rongpi lamthe che-envek nangji. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.